Айыы кыһатыгар ыччаты үтүө майгылаах иитэн таһаарыыга улахан болҕомто туһаайыллар. Онно ырыа улахан суолталаах. Ол курдук Айыы кыһатын бүтүн коллектива ырыа күнүгэр аналлаах холбоһуктаах улахан хуору тэрийэн, учууталлыын төрөппүттүүн тэҥинэн ыллаатылар. Түөс үстэн тахса үөрэнээччи уонна учууталлар төрөппүттэр биир тэрник түһэрэн дорҕоонноох ырыаны дуораччы тартылар. Айыы кыһатын улахан коллектива ырыа түһүлгэтигэр ый инниттэн бэлэмнэммиттэрэ. Үөрэнээччилэр уруок кэннэ дьарыктаммыттара, онтон учууталлар төрөппүттэр үлэ быыһыгар репетицияҕа муста түһэн бэлэмнэммиттэрэ. Онон улахан хуорга үөрэх кыһатын маҥнайгы кылааһыттан саҕалаан республика өрөгөй ырыатын уонна Айыы кыһатын гиимин ыллаан доллоһуттулар. Киһи ис санаатын, тугу саныырын, туох турукка сылдьарын ырыанан таһаарар. Оннуттан киһи барыта ыллыы-туойа сылдьыахтаах, оччоҕо чэпчиир, оннуттан туох баар санаатын этэр диэн саныыбын. Культура уонна ырыа көмөтүнэн ыччаты үтүөҕэ такайыыга Айыы кыһатыгар тиһиктээхтик үлэлииллэр. Элбэх оҕо Хатлаевтар уонна Егоровтар студияларыгар сылдьаллар, музыка уруогар классиканы уонна норуот ырыатын үөрэтэллэр. Туспа эмиэ звукозаписывающай студия эмиэ тэринэммит, туспа запистанаммыт, диска таһарар былааннаахпыт. Мелодист Алексей Калининскай көҕүлээбит холбоһуктаах улахан хуора сүргэни көтөхтө, санааны көнньүөртэ. Онон инникитин аны куолаһынан арааран оҕолорго туһунан хуору тэрийиэхтэрэ. Учууталлар, төрөппүттэр да туора турбакка биир тэнник матыыбы тардан дорҕооноохтук ыллаһыахтара. Екатерина Мостова, Василий Соловьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.